Jeste li znali da način na koji pijete kafu može da odluči da li će vam pomoći da smršate ili vas još više ugoji? Da, kafa može biti vaš najbolji saveznik protiv viška kilograma, ali samo ako i pijete na pravi način. Većina ljudi ujutru prvo posegne za kafom, ali malo ko zna da pogrešan trenutak ili dodatak u šolji može poremetiti insulin i podstaći gomilanje sala, naročito u predelu stomaka. Zamislite da svako jutro pijete istu onu kafu koju volite, ali da vam sada pomaže da sagorevate masnoće 3 puta brže i držite šećer pod kontrolom. Nema dijeta, nema gladovanja, samo male promene u naviki. A sad, pre nego što otkrijemo kako da kafa postane vaš prirodni fat burner, napišite mi dole u komentarima odakle nas gledate. Mnogo nas je iz raznih krajeva i svima nam je zajedničko jedno. Želimo da se osjećamo bolje, da imamo više energije i da živimo bez osjećaja težine u telu. Većina ljudi greši čim otvori oči, odmah posegne za kafom, misleći da će ih razbuditi. Ali istina je da telo već tada proizvodi dovoljno hormona kortizola koji prirodno podiže energiju i budi nas. Kada popijete kafu prerano, pre nego što se taj proces završi, kafa zbuni telo. Ono misli da više ne mora da pravi kortizol, pa kasnije tokom dana dolazi do pada energije, umora i želje za još jednom šoljom. Ako sačekate 60 do 90 minuta nakon buđenja, telo će prvo samo da se aktivira, a onda će kafa delovati kao pojačanje, ne kao štak. Tako ćete imati stabilniji nivo energije, bolji fokus i manji stres na organizam. I što je najvažnije, sprečit ćete nagle skokove šećera i insulina koji usporavaju mršavljenje. Kada popijete kafu pre nego što išta pojedete, telo reaguje kao da je pod stresom. Kiselina u želucu naglo se povećava i može izazvati peckanje, nadutost ili onaj poznati osjećaj težine u stomaku. Ali ono što je još važnije, kafa na prazan stomak naglo podiže nivo šećera u krvi, pa zatim dolazi do brzog pada. To dovodi do umora, nervoze i jake želje za slatkim, što otežava mršavljenje i narušava rad insulina. Umesto toga, pojedite nešto malo pre prve šolje. Nekoliko oraha, parče sira, jaje ili kašiku jogurta. Dovoljno je da stomak ne bude prazan. Tako će kafa delovati blaže, pomoći varenju i pružiti energiju bez neprijatnih posljedica. Mala promjena, a ogromna razlika za vaš metabolizam i zdravlje. Mnogi misle da bez malo šećera kafa nema ukus, ali upravo taj šećer uništava sve njene dobre efekte. Kada dodate šećer, nivo insulina naglo skoči. Telo prestaje da sagoreva masti i prebacuje se na čuvanje energije u vidu sala, naročito oko stomaka. Još gore je mleko u prahu. Ono sadrži skrivene ugljene hidrate, transmasti i aditive koji remete varenje i opterećuju jetru. Ako želite da kafa zaista pomaže telu, probajte da je pijete crnu, bez dodataka, ili ubacite prstohvat cimeta. On ne samo da daje prelep miris, već i pomaže da se šećer u krvi stabilizuje. Ako baš volite blaži ukus, dodajte par kapi stevije ili malo bademovog mleka bez šećera i uživajte u kafi koja zaista radi za vas, ne protiv vas. Možda zvuči nevažno, ali vreme kada pijete kafu mnogo utiče na to kako će vaše telo reagovati. Ujutro, između 9 i 11 sati, nivo prirodnog kortizola polako opada, pa tada kafa ima najbolji efekat. Budi vas, daje energiju i pomaže telu da brže sagoreva masnoće. To je i trenutak kada metabolizam počinje da radi punom snagom, pa kofein dodatno ubrzava pretvaranje masti u energiju. Ako kafu pijete pre ručka, pomoći će vam da se duže osjećate sito i da ne posežete za slatkišima. Ali važno je i da ne preterate. 2 do 3 šolje dnevno su sasvim dovoljne. Više od toga može izazvati nervozu, ubrzan rad srca ili poremetiti san. Dakle, uživajte u kafi u pravo vreme i one će postati vaš prirodan saveznik u zdravlju i vitalnosti. Ako želite da obična kafa postane napitak koji podstiče sagorevanje masti i stabilizuje šećer u krvi, samo joj dodajte prstohvat cimeta ili malo kokosovog ulja. Cimet pomaže telu da sporije apsorbuje šećer i produžava osjećaj sitosti, pa nećete tako brzo ogladneti. Osim toga, smanjuje upale i poboljšava cirkulaciju, što je važno za srce i krvne sudove.
Kokosovo ulje, s druge strane, sadrži zdrave masnoće koje telo koristi kao gorivo, umjesto da ih skladišti kao salo. Kada se ova dva sastojka spoje s kafom, dobijete savršen prirodan napitak koji daje energiju, ubrzava metabolizam i čisti organizam. A i ukus je bogatiji. Topla aroma cimeta i blaga nota kokosa pretvaraju svaku šolju u pravi jutarnji užitak koji prija i telu i duši. Jedna od najčešćih grešaka je da se kafa pije odmah nakon buđenja, pre nego što se popije i gutljaj vode. Iako nas razbudi, kafa zapravo deluje kao blagi diuretik, tera telo da izbacuje tečnost, pa vrlo lako može doći do dehidratacije. Kada popijete čašu obične vode pre kafe, vi zapravo pripremate organizam. Hidrira se krv, bubrezi i jetra počinju da rade pravilno, a kofein se tada apsorbuje postepeno i bez šoka za telo. To znači da ćete imati stabilniju energiju, manji pritisak na srce i duže dejstvo same kafe. Posebno kod starijih osoba, ovaj mali korak čini ogromnu razliku jer pomaže cirkulaciji i sprečava osjećaj vrtoglavice ili suvo usta posle kafe. Dakle, prvo voda, pa tek onda kafa. Mnogi vole da popodne, oko 4 ili 5 sati, sednu uz šoljicu kafe, ali i to je navika koja telu može više da šteti nego da prija. Nakon 15 sati, kafa može omesti prirodan ritam spavanja. Kofein ostaje aktivan u telu i do 6 sati nakon što je popijete, pa iako možda zaspite, san neće biti dubok ni okrepljujući. Loš san utiče na hormone, naročito na insulin i kortizol, pa sledećeg dana telo traži više slatkiša i brze hrane. Tako se stvara začarani krug. Manje sna, više šećera i sporiji metabolizam. Ako volite popodnevni ritual, zamenite običnu kafu bez kofeinskom ili još bolje toplom vodom s limunom ili biljnim čajem. Tako ćete zadržati naviku uživanja, ali bez negativnih posljedica za san i zdravlje. Ako popijete kafu 30 minuta pre lagane fizičke aktivnosti, uradit ćete veliku stvar za svoje telo. Kofein tada deluje kao prirodni podsticaj, ubrzava cirkulaciju, povećava nivo energije i pomaže da telo brže sagoreva masti. Ne morate raditi naporne vežbe, dovoljno je brza šetnja i stezanje, vožnja sobnog bicikla ili par laganih čučnjeva kod kuće. U tom trenutku kafa pomaže da masnoće koje su se uspavale u telu počnu da se troše kao gorivo. Osim toga, pokret uz kafu poboljšava raspoloženje i smanjuje stres, jer telo luči hormone zadovoljstva. Ova jednostavna kombinacija, šolja kafe i malo pokreta, čini čuda za srce, mišiće i mozak. Dakle, ne pijte kafu samo sedeći, već je spojite s kretanjem i vidjet ćete koliko će telo brzo oživeti. Kafa može biti mnogo više od jutarnje navike. Ako je pijete na pravi način, postaje vaš tihi saveznik za zdravlje, energiju i ravnotežu. Nije poenta u količini, već u načinu. Kada naučite da je pijete u pravo vreme, bez šećera, uz malo vode i zdrave dodatke poput cimeta ili kokosovog ulja, telo će vam se zahvaliti. Insulin će se smiriti, stomak će biti lakši, a energija postojanija. I što je najlepše, ne odričete se užitka, već ga samo pretvarate u korisnu naviku. Dakle, već sutra ujutru setite se ovih 8 jednostavnih pravila. Mala promena u načinu ispijanja kafe može doneti veliku promenu u načinu na koji se osjećate i koliko dugo ćete ostati vitalni i puni života.